Fel mae lot ohonoch chi'n gwybod, fi'n siŵr, mae'r amser yna'r flwyddyn wedi cyrraedd. Amser can i Gymru, a un dyn fydd yn rhan o'r bwrlwm, yw Mae Dyl Mei. Cyn i ddechrau, mae 'da fi joc bach i ti. Iawn. Ti'n barod? Do. Be ti'n galw dyn sydd yn celeb sydd ddim yn licio swp? Dwi'n gwa. Simon Cowell? Na. Wel, wyt ti'n meddwl dy hun yn rhyw fath o Simon Cowell, Cymru, achos ti ar y rheithgor can i Gymru? Ti'n gweld y link na nes ti wneud? Dwi'n meddwl allan mae Simon Cowell fatha ydy'r Dyl Mei o Lloegr. Diddorol. Ella dwi'n fwy debyg i Louis Walsh. So ni'n cytuno gyda hwnna? So ni'n cytuno gyda yr un sense of fashion sy'n ni'n gweud? Reit, pwy arall sy'n ar y rheithgor gyda ti Dydl? Gan ni criw eitha gwahanol, gan ni Endaf Emlyn, athrylydd. Gan ni Owen Powell yn amlwg, gynt i Catatonia. Mr Catatonia. Gan ni Aloma o deuawd gorau Cymru erioed, sef Tony ac Aloma. Wrth gwrs, un rhan o'r ddau. Gan ni Beth Jones Williams, sy'n aelod o'r grŵp Calan. Mae hi'n ifanc iawn yn dwi. Yn trendy iawn. Ynddi, mae'n wahanol, ynddi. Gan ni Elfed, nath giro blwyddyn dwytha, ac gan ni y brydferth Elin Fflyr. Ti'n cael eistedd ar bwys Elin Fflyr? Mae hi'n cael eistedd ar fi. Chwarae teg i ni. Reit, mae'r 8 gorau yn barod wedi cael eu cyhoeddi, dyn nhw. Felly, atgoffa ni o pwy sydd wedi cyrraedd y brig? Gan ni rei eitha gwahanol i can i Gymru blwyddyn. Gan ni Guy Toms, gynt o Anweledig. Gan ni Alun Talan, sydd hefyd yn aelod o'r Niwl. Gan ni Deo Jones a Matthew Wall. Matthew Wall yn aelod o'r grŵp enw Hafaliadau. Gan ni Osian Howell, sef o'r odds. Mae'r odds sydd hynna'n perfformio y can. So, mwyn anis. Exclusive yna ti. Gan ni Laurie Evans, y gantores o Ardal Crymych. Gan ni Megan Williams. Ni meddwl nes ti wedi Megan yna, ni'n meddwl. Na. Band. Mae o yn y rheolon. No, Megan. Megan Williams o lawr o Crymych hefyd. Wedyn Aaron Elias, gynt o rei sy'n cael ei hefo Jackie Williams, sydd... Digon o bobl profiadol yna, felly caneuon digri fi'n siŵr. A Tudur Morgan hefyd. A Tudur Morgan, Pete anghofio amdano fi. Gweithio nawr, beth dylen ni ddisgwyl? Baledi fel arfer neu bach yn wahanol, Lenny? Na, dwi'n meddwl mae'n dewis eitha dewr, mae'n eitha gwahanol. Ydy'r ballads fel mae pobl allan yn disgwyl gan i Gymru ddim yna. Mae yna cynnion araf, ond allan maen nhw'n fwy... Swn ni'n mynd galw nhw'n ballads fel mae can Aaron Elias, Jackie Williams yn araf, mae can yr Odds yn araf, mae can Matthew Wall yn araf, ond eto ddim ballads sy'n ni'n galw nhw. Felly, na, mae o'n fod yn... Rhywbeth bach yn wahanol. Yndi, gwahanol iawn. Diddorol. Neu, bob blwyddyn mae'r rheithgor yn rhoi gwobr i un criw. Pwy sydd wedi ennill blwyddyn yma? Wel, yn perfformio'r noson fydd Swci Pysgawen. Yn can y can sydd wedi cael ei gyfansoddi gyn Eilir Pierce. Rhywbeth i wneud gyda bananas, ie? Ia, gwn bananas. Dwi'n mynd i seithi ti gyda fe gwn bananas. Ai, Oedd yna bron yn union rhyw peth. Mae'n can wych, mae'n hollol wahanol, ac i fod yn gwbl onest, ac alla dwi ddim yn fod i ddeud hyn, ac alla gair o wedyn yn tybed o'n bwys na. Ydy, dwi'n dyfaru bod o hwnna ddim yn yr wyth olaf. Y scandal. Dylswn ni cael y naw olaf. Ie, naw olaf. Falle blwyddyn nesaf. Swn i'n gallu cicio fi un o'r Falle blwyddyn nesaf. Ti ddim yn gwybod. Reit, felly pryd mae hwn i gyd yn digwydd? Heno ar Esbydrec am handi saith. Fydd yr perfformiadau, a wedyn handi naw mae'r canlyniadau. Gret. Diolch yn fawr i ti. A cyn i fynd, wyt ti wedi prynu siwt newydd? Do, siwt anhygoel. Felly, os mae yna unrhyw un yn gwylio, maen nhw eisiau bach excitement heno. So, canu a Dyl Mei mewn siwt, be gewch chi well? Cofiwch chi wylio heno am hanner awr 7 a hanner awr 9? Can i Gymru, Esbydrec, diolch yn fawr iawn. Diolch. Dyl Mei. Haffa.